Guess the song. Yan na. Imig ng Pasko. Wow! 1 point Alabang, 1 point Alabang. Okay, wait. Oh. Guess this song. Christmas bonus? Christmas bonus is correct. Pasig 1, Alabang 1. Oh, next song. Nanginginig ako. Oh, 1-1. Ganda na laban Ulit ha, sabay-sabay. Hindi pwedeng isa lang. Sabay-sabay. Pusa kayo, hindi kayo aso. Tatlo na nga lang kayo. Nalito pa kayo. Nagpumusino. Nakailan ka na. Pwede. Teamwork. Game. Game. Fourth song ha. 1, 2, 3, go. Fourth song. Three, two, one. Wala. Oh, next song. Wala, mali. Oh, next song. The drummer boy. Next song. Ba't parang campaign? Lito na, lito. Okay. Pasko sa ano na yun? Mali. English na lang ko yan. Okay, sapa. Sinabi lang yung title. Sinabi na daw yung title. Ano? Pasko na naman. Oh, passing. Pwede pakinggan nyo ba? Mali. Ano tamang santa? Sino si Santa Claus? Oh, next song. Yan. Oh. Passing. Mali. Ano? Perfect Christmas? Mali. Oh, saguan. Wait. Oh, music. Nalato kami. Sayang, hindi niya pinakinggan. Ay, oo.
Huli na eh. Three, two, Oh, wait. Ano? Tama! Yun! Oh, last one na lang, last one. Last one ang San Juan. Tapos Pasig 1, Alabang 1. Oh, ready na sa next song. Ready na? Oh, go. Wait. Yes! Tama! Oh, next song. Lady Gaga. Ano sasabihin? Meow, meow. Dito yan, tawa. Mali. Mali! Wait lang. 1, 2, 3, go! Walking inventor. Mali! Pasig. Papakinggan muna o ano? Pakinggan mo